Efendim buyurun, bir videoda kısa bir anlatımla ses çıkarma videosunu siz de bizimle birlikte başarın. Evvela beni gözlemlemenizi istiyorum. Ben dudağımın sağıyla sol elim üstte üflüyorum. Dolayısıyla kas yoğunluğum sağ tarafta olduğu için ki sizinki sol tarafta olabiliyor. Nereye meyilliyseniz o tarafa doğru üfleyeceksiniz. Ben sağ tarafa doğru üflüyorum. Dudağımın köşesine yaklaştırdım. Başparenin şu hilal şeklindeki köşesi dudağımın köşesinde. Dudağımı ileri doğru ıslık çalarcasına ileri ittim. O ıslık çalmayı içine doğru deneyin ama birazcık çapraz. Böyle garip sesler çıkabilir ama doğru sese doğru ilerliyoruz. Bir yapmamanız gereken. Yanınızda arkadaşınız, anneniz, aileniz, yeğeniniz vesaire kim varsa oradan ayrılın. Yanınızda insanlar olmamalı ve sizin konsantre olmanız lazım. Aksi takdirde falan gibi bir gülüşme ortamıyla işi şakaya getirdiğiniz için neyse asla ses vermez. Ve kendinizi başarısız hissedersiniz. Onun için konsantre olabileceğiniz bir köşeye, yalnız kalacağınız bir yere bu videoyu dikkatli şekilde izleyerek, hafızaya atarak, gözlerinizi kapatarak denemelisiniz. Tekrar izah ediyorum. Öpücük yaparcasına ıslık çalma şekliyle başparenin hilal şeklini dudağımın köşesine yasladım. Gibi sert bir nefes değil. Yanaklarınız asla şişmeyecek. Yanaklarınız asla şişmeyecek. Bu cama yaparsınız ya, buğulandığı işte o nefes. Bakın nefesin iki kerameti vardır. Eliniz yandığında diye soğutursunuz birdir. İkinci kısmı da elleriniz üşüdüğünde yapıp ısıtırsınız. İşte elinizi ısıttığınız nefes deneyin içine. Nefes göndereceksiniz. Yanakları şişirmedik. Yapmamanız gereken ikinci şey. İlkokulda, ortaokulda o bando takımındaki borazan dediğimiz enstrümana diye üflenirdi. Bu neye? Bu enstrümana asla gibi üfleme yapmıyorsunuz. Ve çok komik olur. Hocam olmuş mu diye bu sesler geldiği zaman inanamıyorum gibi bir tepki çıkıyor içimden. Yapmamanız gereken bunlar. Bu kadar emeğe rağmen neyden hala ses gelmiyorsa o neyi yavaşça bırakıp bize ulaşın. Gerçek bir ney edinin ve yolun başında iyi bir yoldaşla yola devam edin. Önce yoldaş, sonra yol. Kem aletten kemalat olmaz. Bununla alakalı yüzlerce kıymetli söz var. Onun için iyi bir ney sizi amaçladığınız yere götürecektir. Bu sesi bulduğunuz zaman doğru mu dediğimizde o dudak pozisyonuyla birlikte hafızaya attınız ve bu her denediğinizde kaslar uyumlanacak ve daha kolayca ses çıkarmanızı sağlayacak. Defalarca deneyin. Ondan sonra neyi üfleme şekli şu halden artık benim yönüme göre arka perdeyi kapattım. Parmaklarımın ucuyla asla değil. Yapılmaması gereken şeylerden bir tanesi bu şekilde değil. Parmaklarımın etli kısmı orta boğumlarla birlikte perdeleri kapattım. Sadece orta perdeler kapalı. Bunun da notayla alakalı hiçbir önemi ve fonksiyonu yok. Sadece neyi dengede tutabilmek için avucumun ayasını sağ dizimin üstüne koydum. Boynumu birazcık eğdim. Az önce denediğimiz kısmını siz deniyorsunuz şu an. Şimdi bakın. Siz görebilin, anlayabilin diye komik hallere girmiş olabilirim ama bunu bir öğretmen olarak yapmak zorundaydım.
Eğer bu sesi bulduysanız bu 4 ses C akort kız neyde duyduğumuz re neva sesi, bir neva ile başlar her şey. Neydeki yolculuğunuz bu ses eğer doğruysa, aynı frekanstaysak şu an, Ney deryasına hoş geldiniz. Sizin için temennim şevkinizin artması, gönlünüzde, hayatınızda ney her zaman size yarenlik etmesi. Bu en büyük temennim olur. Ve bu sesi çıkardıktan sonraki yolculukta, yani eğitiminize devam etmek istiyorsanız size çok etkili bir rehber sunuyorum. Ney eğitim kitabımız. Buradaki teknik anlatımlarla birlikte Karakod sayesinde YouTube videolarımıza erişiyorsunuz. Bu yöntem sayesinde Türkiye'de yüzlerce neyzen yetişti ve ney dersi vermeye başlayan talebelerim oldu. Hocasızların hocası Kerem Hocayken artık hocaların hocası olmaya başladığım bir döneme girdik. Siz de bu kıymetli kitaptan, ikinci baskısı çıkmış bu kıymetli kitaptan istifade edebilirsiniz. Ve ney hususunda bilinçsizce, bilmeden, heyecanla ya da size hediye olarak gelmiş, özellikle üzerinde vav, elif vesaire süslü, göz boyayıcı kamışlardan, neylerden kurtulun. Ve neyde asla ucuza getirmeye çalışmayın. Neyi ucuza getirseniz ney de sizi ucuza getirir. O bir anlık heves olarak benim de neyim vardı nerede bilmiyorum haline gelir. Kıymetli bir neyle birlikte evladınıza yadigar olacak kıymetli bir neyle yola devam edin. Allah şevkinizi artırsın. Ayrılmadan önce bu neva sesinden sonra ne yapacağız hocam? Bir tane kapatacağız. Tabii ki siz böyle tutmayacaksınız. Neyin bir oturuş adabı vardır. Sonra bu do sesi oldu. Bu si segah sesi. Bu la dügah sesi. Bu rast sesi. Sol sesi. Neyde re do si la demiyoruz. Geleneksel kadim kültürde hepsinin bir ismi var. Neva, çargah, segah, dügah, rast. Segahın altında dügah biraz daha zor olacak. Rast sesine geldiğimizde işler biraz daha zorlaşacak ama ilk nevayı bulduğunuz kadar zor olmayacak. Rast sesine geldikten sonra artık neyde işiniz rast gidecek. Üst seslere çıkmak çok daha kolay olacak. Bu kitapla birlikte de yolculuğunuz Neyzen TV YouTube ders videolarıyla birlikte başlamış olacak. Umarım bir neva ile başladı her şey dediğimiz neva sesiniz neyiniz size ses vermiştir. Videoyu söylediklerimi uygulayarak tekrar izlediğinizde bu videonun altına lütfen başarınızı yazınız. Hoşça kalın efendim.